Biafo dumegã Ferdinand Aborakpi a aglo nya kpui aɖe na mi. Akpe aƒetɔ eh, Godswill Hanyabui. Meɖe kuku akpe ame sesem o. Mi da akpe ne tɔgbui Charlie kple tɔgbui Sruiwo katã na se. Akpe ame sesem o. Akpa ne se mi da akpe miaƒe asiƒomɔ na to ʋu. Aha, enyo enyo mi gakpe ʋuɔ. Eh, meɖe kuku mele ʋɔgbɔtsotso hadɔwɔwɔ yi ke kpɔ ʋɔgbɔtsotso ɖoɖo nyawo dzi ƒe akpa ɖe me. Ale be mele aŋlɔ awɔmetsitɔ kple tɔgbui srui teƒe be ma ado dɔnɔ na mi. Miawoe va dɔ wɔ ge loo. Mialo nyawo loo. Miawo va dɔ wɔm loo. Maɖeku miekpɔ le mia tɔgbuiwo nɔ nyia. Ne miekpɔ mia tɔgbuiwoa, ne mieyi ɖe mini hogbe ɖu ge le tsia mea, ala tututu wonɔ nyia. Enya kpɔ ŋutɔ. Mida akpe ne tɔgbuiwo. Akpe ne gase ɖe edzi. Tɔgbui ɖe sia ɖe, ne míegbɔna hogbetsotso alo mini de eh, hogbetsotso, miava kple miaƒe zikpuiwo, miaƒe aʋalɔgowo, miaƒe lekewɔlawo nakplɔ mi ɖo, eh, miaƒe amlimatsilawo woakplɔ mi ɖo kple miaƒe fiwo nɔ ge miala dzo ya wonanɔ ŋgɔgbe na mi. Xeya anye ɖoɖo tɔxɛ miawɔ tso egbea dzi elabe afia mía tɔgbuiwo ma blikuwo lena. Ta enu yeyewo dze gɔme la ŋlɔ. Wowɔm xoxoxo gake míagayi edzi. Madi be makpɔ mɔnukpɔkpɔ ya aɖe míaƒe fiawo katã eva afia. Maɖe wo afia. Maɖe ku nye brɔ ya medɔ ŋlɔ nuwo ɖi. Maho tɔgbui dala anini enelia. Maɖe ku naƒuƒu asi na mi míakpɔ. Akpe ne ɖi nɛ. Maɖe fia teƒenɔla dɔdzeavu dzi atsrifu evelia tsɔ bɔ. Maɖe ku miada akpe nɛ. Tɔgbui sikabli etɔ̃lia ele tsia me. Akpe ne ɖi nɛ. Tɔgbui mankɔa enelia tsia me. Miaɖe ku miada akpe nɛ. Mama masiageri gbãtɔ tsia me. Miada akpe nɛ. Tɔgbui dodala etɔ̃lia tsia me. Mida akpe nɛ. Tɔgbui kɔ bɔ dzi na mia. Aha. Tɔgbui samlafo enelia atsiame traditional area. Maɖe ko akpe ne se. Tɔgbui adzadzi evelia dufia livegã. Maɖe ko ne ma yiwo ko akpe ɖe nɔ ɖiɖim la, akpe ɖe nɔ sesem. Agbɔtaɖo akumasa. Ame ye ɖe anya nu na míaƒe awɔmefia. Míesa ŋkɔ le radio dzi tso míwo ɖevi me ke. Edzia ko ga le. Mída mídɔ bɔ ɖe dzi. Aha, mída akpe nɛ. Tɔgbui Joachim Akɔlatse atɔ̃lia fiagã ne kedzi paramount chief ne kedzi traditional area. Ale be tɔgbui enɔ ga mam na amewo ta emɔ mɔnukpɔkpɔ le mía si be ne dzo ga ega ga wu ge ɖe mía fia. Eta mída akpe nɛ. Ne miada akpea mega wu ge o he. Tɔgbui Adzanu etɔ̃lia dufia dzodze ƒe aƒe yi me. Ele dziaƒo. Mama Akɔlatse ele dziaƒo. Mama Adzanu ele dziaƒo. Tɔgbui Agɔvie gli evelia. Divisional chief na Agɔvie town. Agave Gbenuakɔƒe. Tɔgbui Agɔ Sɔɖiasi enelia dufia Gbenuakɔƒe. Akpe ne nɔ ɖiɖim la. Akpe na mi loo. Míawoe zɔ, míawoe zɔ. O, akpa ma sesem o la. Egba dzi o le. Agbotaɖoa. Enua ɖe ya. Agbotaɖoa tome. Agɔvie clan. Gbenuakɔƒe agave. Tɔgbui tagbɔ etɔ̃lia kedzi. Mama. Ame tɔwo yɔna ame yi. Tɔgbi tagbɔ ame tɔwo yɔna evelia tso ke dzi. Akpe ne no ɖiɖim. Mi katã miawoe zɔ lo. Tɔmi tɔgbi ame zegu evelia tso alakple. Tɔgbi woe zɔ lo. Mese be yi ke tɔgbi tsalie dzo yina eve aɖo fɔ kpe ɖe dzi le lakple la tame afi ma. Yɔ fɔ ɖe ɖe ekpea dzi afi ma. Ekpe magalia. Eli egbe. Aha, ta dze be miave kpoe. Enuwo nuwo mia tɔgbi wɔ. Tɔgbi tsalia yo nyure viwo miawo mienye. Ye ma gblɔ ne Ne le. mia miakpɔ be miano miavɔm. Amlimatsila gã wònye. Aŋlɔ awɔmetsitɔ Honorable His Excellency Dan Kɔshi Aburakpi ele mia dome. Ezitɔ awɔmefia zitɔ woe zɔ lo. Tɔgbi Kadzahlo enelia fiagã Paramount Chief ne aŋlɔ fia ɖe nyigba. Eɖeku woe zɔ lo. Mama Kokui Kokui Yakɔ evelia Woe zɔ lo. Magã Eʋui alo Mama ŋgɔgbe gbãtɔ tso abɔ Mamagã Eʋui enya enya tseku evelia Mama wotɔ be gbãtɔ tso fika fia wòtsɔ teƒea bu ɖe mi ya mi da akpe ɖe dzi Akpalo. ale be nye ŋutɔ yi ke enya nu ɖe ma meva afi ya ɖe tɔgbi meva ɖe tɔgbi akagla teƒe tso Atiavi enye paramount chief fiagã ne Atiavi traditional area akpe akpe ne se Akpalo. fifia afi ma awu nua fifia avɔ fifia ɖoɖoe ne dzi ɖoɖoe si tototo Eto. Le bubu gã ma me medze be mako nuwo kpɔkpɔ kple ɖokuibɔbɔ aɖe míaƒe aʋadada tɔgbi agbesi awusu evelia afia akpe tɔgbi eye wòkɔ sie dzi nenema kɔ Tɔgbi woe zɔ. ŋusẽwo katã le abɔ me nɛ Woe zɔ. efia be ne míekaka kɔ míekɔ tsie ɖo numagã Woe zɔ. etsi me ɖo tsã wo lo gake wòkɔ bɔ dzi ko míekpɔ be tsie ɖoe Ee. akpe akpe Ee. avɔ ame aɖe ko Aƒe miava yi aƒe afi ya vava gba na be woe da hã de mía dzi. Ŋdɔkutsu meɖu ame aɖeke o. Akpe.